How una dey, my people? All of una wey don tanda today, I get better tori for all of una. For this ogbonge channel wey dem dey call Here You Know Vlog. And why we dey call am Here You Know Vlog? Because na for here we give una tori wey boku nyafu nyafu and wey come be original on top of the matter wey we dey discuss. And you know say for this channel, na only music we still dey discuss about now, because as time dey go, maybe we fit dive into other things, but we call here Here You Know, because na here we go add some things, some kind ingredients, orishirishi, join the one wey you don already know. So as I just welcome all of una wey be my brothers, my sisters, my auntie, my sister, my brother dem, una welcome. Na on top of here we go discuss better better matter. And as we dey go today, tori e plenty o, and na music we wan still talk about. But before we continue, abeg, look whether you don subscribe. If you never subscribe, try go subscribe for me, because e dey very important for my ministry. So as e don be like that, make we carry dey go. Carry this video, still put am join the video wey you go share give your friends and your loved one and your well wishers, because at the end of the day, if only you just enjoy this video, you no share give them, e get as e be now. So carry this video, share give your friend for WhatsApp, for social media, for Facebook, everywhere, and tell them make dem follow understand wetin me I dey yarn. So I just welcome una back. Come say well done, una really do well. If una don subscribe, come share this video, and also turn the notification button up, because this one means say whenever I drop any new video, message will come your phone. So that being said, make we move on. So na your regular host Chris. I no dey too, na just me. Yeah, I get my production manager behind, but yes, na just me for here. So as we dey move on now, make we get into the song of the day. No, make we get into the tori of the day. The tori of the day be say we wan do a presentation of 20 songs, but I go add two bonus join of song wey dem don sing tey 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 tey. You know wetin I mean by tey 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 now? Song wey dem sing since, wey if dem bring the song come up today, we fit give this song award. For your mind, which old musician you know say him song still dey ring bell today? Anytime wey dem play the song for party, e go still be like say na yesterday dem sing the song. But this song don reach 20 years, 10 years, 15 years. Na those kind song we wan bring on top of this table today. Na this song we wan give our own recognition and our award. Our award, you understand me? So na this kind one we come call am for English trophy songs. Trophy mean award, World Cup, anyhow we wan put am. So that being said, make we dive into the trophy songs dem, wey mean say songs dem wey we fit give award if we get the chance. So this one na my own personal 20 songs. You fit disagree with me. You fit say, "Chris, I no agree with you." I go go comment section, go put my own 20 list. You're welcome. Come comment section, me and you go discuss. At the end of the day, you fit tell me say you wan comot this song, add this song. But this one I wan present na my own song. So in no particular order, for this list, my first song na 2Face Idibia, African Queen. Why I choose this song? I choose this song because of say this song really come out when dem never get streaming service. You no get YouTube, you no get Facebook, you no get Snapchat. But this song, as dem release am back then, na Bluetooth and infrared we dey use share song that time from phone to phone. You go bring two phones together, use Bluetooth transfer song. This song travel go places. E go America, e go Jamaica, e go. 2Face travel the world with this song. And shout out to Blackface wey write this song. But 2Face really enjoy with this song. So that being said, make we go to our next song. One short black boy, his name na MI. MI back in those days, come out from nowhere, nowhere. Then we get Mode 9, 6 Foot Plus, Freestyle, Too Short. These guys na rappers wey dey rap back then. But dem dey wan rap like American people. Dem dey speak big big grammar for their rap. We get rap fans then, but the rap fans, dem no dey as dem suppose dey, because the rap, dem no water am down. The rap no dey very well refined to our taste. One day, MI just resurrect. He just push all these people go another chapter. Come own the Nigerian rap industry. He come be number one. And na that time he release this song wey dem dey call Safe. And this song wey dem dey call Safe, he use many people song, use am create verse and hook. This thing come make this song blow. The song blow because of him creativity. Both people wey no like rap, both people wey like rap, everybody start to dey enjoy rap music. And we get MI to thank for changing the rap industry in a way wey be say at a point all of us enjoy better music. Many of una fit to disagree with me say MI no suppose dey this list, but you no expect me to do 22 song for one list, make I no put rappers there. Rappers go dey there, high life go dey there, different kind of songs go dey there. So na im make me put MI as one of the best rappers in those days. And after MI, the next song for this list na Flavour. Make we carry am go to the eastern part. This guy, when he release his first album, like, every song dey blow. Every song dey blow. He say, "Ara da ra da ga go." He say, "Kporokotom, pom pom." Una know who I dey talk about. Flavour. Flavour, he come into the industry like man ashawo. He come dey scatter places. He come dey sell himself as a sexual object to women. Women really like the way they wine waist and everything. And good thing is, back in those days, if you no dey sing Afrobeat, like African R&B, like 2Face dem, you no fit sell your song pass Ghana sef. But when this guy come, he sell him song for Kenya, for Tanzania, for Uganda. The guy even go abroad with high life, no, with Afro high life. Because he no dey sing Afrobeat R&B, no. Flavour na high life singer. People no forget that one. He use high life feed the whole Africa better ogbonge melody wey we no fit forget. And the song wey he use enter this my list, na im dey call N'Abania. Wey he talk say, "N'Abania, ife niile ga-eme, N'Abania." Wey mean say this night, everything wey never happen before go happen. If una no know wetin that N'Abania translate as, I don translate am for una. So make we go the next song for the list. Yeah, the next song for the list come be another rapper. I mean, you fit talk say this rapper no suppose dey here. If you talk and give me better song, I go accept, I go comot am. But personally, I feel say e suppose dey because back in those days, like I say, people dey do heavy, strong metal rap, like the Modernize dem wey I mention. But this guy from America come back that time, come do one song wey dem dey call Yeba Riba Sambo Ribobo. Yeba Riba Sambo Ribobo. This song, na him sing am, na him sing him chorus. Unlike how people dey do am that time, dem go sing, go find who go do chorus for them. If a rapper wan rap that time, he go find person wey go come put chorus for there so that the song go get melody. But he no find anybody. He do him chorus himself, and the chorus come enter well, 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 well. Everybody dey dance am for street. You see malam wey dey repair shoe, if you say Yeba Riba, the malam go say Sambo Ribobo. Na how popular this song dey back then. And this song, I add am for my list. If you think say this song no suppose dey here, write me for comment section. And if you give me better song wey fit replace am, thumbs up. And after that one, the next song for this list, two songs come, want to dey confuse me which one I go choose. I no really know the one wey I go choose. And these two songs na Busybody and Do Me. So you fit tell me whether na Busybody dey hotter than Do Me, or Do Me from P Square dey hotter than Busybody. But personally, I choose Busybody. Because when P Square dem come out for the game, they come out with one song wey they call This Night, right? Something like that. They do something. Then after that, the second song na Senorita. I think e dey for the same album. But these songs no give them the fans wey they need. The next song wey dem sing na Busybody. This Busybody come blow. E give them fans, give them superstar status. But that superstar status, dem use go sing Do Me, wey make Do Me sell well well. If people never know P Square with that Busybody, Do Me no go fit sell as much as e sell. E no go travel go places. So na money wey they get for Busybody, they use go shoot that fine video for Do Me, promote Do Me, wey Do Me use reach everywhere. Do Me na fine song, no get me wrong, but the song wey make them dey there before they come sing Do Me, wey sell well well, na Busybody. Without Busybody, we no go know P Square. Na Busybody make me and you know P Square. You understand? So we'll go the next one, right? The next one for this list, no be song wey fit tell make I comot. Me and you no fit negotiate this one. Negotiate na big English. Wetin I go use talk am? Me and you no go fit rub mind make I comot this song for this list. Me and you no go fit rub mind. Because this song, na song we suppose dey hear. I just tell you the name of the song, na Yori Yori from Brackets. These guys dey come, drop the song. Dem dey the game before, dem don drop album before, nobody too sabi them, you know. Dem come later drop the song wey dem call Yori Yori. Which Yori Yori blow. Ah, I remember where I did when I hear Yori Yori for the first time. The song blow, e scatter places. Hi God. Yeah, e scatter places. And yeah, after this song, man, I'm not sure say dem really do song wey sweet pass this song. The song go places. Yori Yori. E come make us know these two guys wey sing this song. And I mean, so many marriages happen because of this song. Because this song go play, you no know when you go use tell guy wey dey try to yes, because the song sweet well. Maybe the guy carry go dey play the song. Many weddings happen because of this song. So shout out, shout out, shout out to Mr. and Mrs. Yori Yori Brackets for making this happen. Yeah, shout out to you guys. But una dey this list, and this na one of the songs wey nobody fit make me comot for this list because the song deserve to be here. So after this song, the next song, you fit guess. Okay, the next song na D'banj. D'banj drop the Entertainer album, and that album get sweet sweet song. The album get Igwe. That song wey say Igwe, eh, Igwe, Igwe, Igwe. D'banj o, D'banj Abala, Ebube Dike. The album get this song. Which song again? Omo, you don make me fall in love, fall in love. The song wey him put Genevieve for the video. E still dey this album. But those two songs I no choose am because I come choose one song wey dem dey call Mo Gbona Feli Feli. That Mo Gbona Feli Feli, e really really shake the places because, you know, that time for street people come dey talk, "I'm hot, you're not, you're not, I'm hot," because na wetin e talk for the verse of the song. So no be only say this song sweet, this song give us lamba, you know, wey make this song enter places, you know. And I mean, that album na one of my best albums, bro. I no even talk about Suddenly. Suddenly, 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 suddenly the fingers are touching me. Ah, oh, this happened suddenly. Ah, God. I mean, D'banj na Baba. I mean, e dey with Mo Hit that time. E still dey with Don Jazzy that time. And those two people marriage for music. I mean, I'm not sure say anybody fit replicate am. Nobody fit repeat am for the industry. Nobody fit repeat am. E stand strong, come give us better melodies back in those days. So shout out to D'banj. Your song dey here as a legend. So for this list again, the next song wey be the number 9 song come be Jay Martins and Timaya. Jay Martins on the normal suppose dey this list because this guy really work hard for African, you know. E get the time be say na only am dey feature African musicians outside Nigeria. If you do your research well, you go know. And e dey go African countries go shoot him videos. E use music really wan impact. But you say the industry no dey support people like this guy wey dem dey call Jay Martins. Then e get another guy, Timaya. Timaya suppose dey this list. But dem come do me good be say dem get song together. And this song wey dem get together, dem call am Good or Bad. Jay Martins feature Timaya and P Square for this song. But person wey make this song hot well well na Timaya. Hi. Mama dem dey panya panya. Mama dem, papa dem panya panya. Everybody wanna panya panya. Mama and papa dem begin to dey panya panya. This song, the verse wey Timaya put for this song, yeah. I never hear Timaya do this kind of verse for any other song, and I think this na one of him best verse. No be because of say the verse get better content, but the style how e use do the verse. Market woman dey sing this verse. Barrow pusher dey sing this verse. Office service person, oga at the top for office dey sing this verse. Small pikin dey sing the verse because listen to the verse for the background now. E too sweet. But the story be say Timaya went on to become a very big superstar, and shout out to him and shout out to Jay Martins. And after this song now, the next song na rap. Cross your seatbelt tight. You fit argue this one again because I dey get feeling say na rap songs most of una go come dey tell me say no suppose dey this list. But I be music head. I love music so well, and you no go expect me to listen only one type of music. I dey listen to jazz, highlife, rap, Afrobeat, Afrofusion. You know, as a music lover. So this song wey I wan talk now, na song from Naeto C. Naeto C happened to be one of our good rappers back in those days. Like the normal rap wey dem dey do back in those days, all those strong Oromo rock rap wey dey be rock. You go hear person go sing, dey speak English like American person. This guy come with that style, but he water am down when he say, "Kí ni big deal?" Kí ni the big deal for Yoruba mean, wetin be the big deal now? Wetin come be the big deal? Wetin come be the big deal? Ọ̀gbẹ́ni, ọ̀gbẹ́ni, wetin come be the big deal? Abi you wan Africa guard, you know? No mind me. So yeah, for this song, e dey tell people wetin be the big deal, but the rap makes sense. Swag. You come water am down with good chorus. So this song suppose dey this list, because if rap song go make am, the rap songs wey I put here suppose dey here. So after that one, for the next song, na rap. But you no go ever tell me make I comot this rap here, because this rap song really makes sense. Even if you no be Yoruba, this beat of this song, the melody of this rap song will make you dance. And I dey talk about Ijoya by Weird MC. Weird MC really make this song go places, because the song really makes sense. Shout out to Weird MC. After this song, we no see much of her, though she dey there. I mean, I listen to some of her things or some of her work or music, but the layman for street wey dey wait make another song hammer like this will not really hear. But that song really take her places. Like I said, shout out to you once more, Weird MC. Weird MC. And I know the meaning of weird. She say she be weird MC. Weird mean person wey dey do unpredictably. Person wey, if e dey act, you no go really say na so the person wan do im next move. The person dey weird. The person wey dey do things the way dem dey use do things. Exactly, that's the real meaning, you know. When they try tell you say the rapper wey dey do things the normal way, that's wetin weird MC mean. MC na rapper, you know. MC na person wey dey host show. MC come still mean person wey dey rap. So whichever one, you know. After that one, the next song come be one song wey from Ajegunle come out. But this Ajegunle song, so many people dance to this song. Ajebota for VI, Ajebota for Maitama, Ajebota for UK, Ajepako for whichever area for Nigeria, Mushin, Olosha, anywhere where you wan call, they dance to this song. And this song na by Danfo Drivers. They entitle this one Danfo Drivers. You know, I wan put that song wey dem say, "In the old time, na you roll my shinap. In the olden days, you don tey, na Roman shinap." But I say no, without this song, you no go even know Roman shinap. So this song suppose dey this list, because na this song go make everybody know about Danfo Driver. And everybody or few people know say one of them don die. So I wan use this medium say rest in peace to one of them. Their name na Black Melon and Mountain Black, something like that. So I no know the one wey don die, but rest in peace to that one. You know, they really add their own influence to wetin Afrobeat be today. Wetin Wizkid, Davido, Burna Boy dey enjoy today, they follow add to wetin e be. Even the whole Ajegunle follow add to wetin Afrobeat be today. Make we no forget, you know. So after that one, the next song for this list na the song wey be say back in those days, this song really break door. If you put your hand for your ear, the song go burst your door, enter your anywhere wey you see chance, e go enter your head, from your ear, from your mouth, from your nose. E go make you stand up, dance. The song carry virus, enter everywhere. And this song na song from 9ice. He entitled this one Kwankwaso. This song mad. This song bad. Oh God. This song bad, you know. I no wan advertise for the people wey get this water. This song bad. This song bad. This song mad. Oh God. Ah, this song really enter places. Me personally, I enjoy this song and I know this song word for word. If you give me microphone, I fit perform this song word for word. You understand? Make you understand how this song use enter me back in those days. So after this Gongo Asphalt, the next song for this list na Terry G. I dey call this song Free Madness. We talk about mad musicians back then. We get energy to perform for stage. Oh my God, this guy, he dey that list. Yeah, but make we no talk about that one. Make we talk about the music. This song, I go tell you the story wey happen, wey this song use enter places. Because if that thing no happen, you for no even hear the song. So, Terry G before, na Faze, you know Faze now. Faze wey follow 2Face and Blackface dey Plantation Boys, wey sing Kolo Mental. Faze, na him bin dey carry Terry G dey waka. Na Terry G be him backup, and Terry G come still follow be him studio engineer, I think so. Because Terry G na producer, come still be studio engineer. So one time, Terry G dey record some upcoming musician. They come in studio, they come, you know, sing. So him say make he go set him microphone well, do one or two things, do mic testing before they go come dey record. So these boys, they come waka go outside, they dey rehearse. Na him Terry G come enter, make he test mic. From there, he come dey freestyle this song wey he call Free Madness. So the meaning of that Free Madness be say na freestyle, na him do freestyle madness. So the madness wey come join this story now be say, as he come do this freestyle finish, he come listen to am, he come sweet pass the songs wey those boys later sing for that beat. Yeah, man come carry this beat, come run, release the song, give radio station this song. This song come blow. And thank God say this song come be wetin e be today. Because if the song no blow, I no know how Terry G for use settle those guys. Maybe later settle them, but this one really make Terry G money back then. The guy do party clubs, many places. I see him performance one time. The guy too dey energetic for stage. So yeah, after that one, you know, I no go forget to add Burna Boy here. Burna Boy dey next for this list. Na him dey, na him get this position here now. Because, I mean, Burna Boy, na him be the youngest person for this, you know, this list. I add Burna Boy because Burna Boy bring one style come when he come newly for the industry. Back then, everybody dey, you know, dance Nigerian song. But Nigerian song too fast that time. Gbagba titi, gbagba titi, gbagba titi. Boom, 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 boom. Tu, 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 tu. If you dey dance, e go be like say you dey run. You dey pick race go somewhere. 'Cause the tempo too fast. But Burna Boy come come. He come break am down. He no fear. He no wan do like others. He come come with a song wey dey say, "You see my black shades on, if I can see you, and you know say me fancy you. You see my black shades on, if I can see you, but you know say me fancy you." Wey mean say you as a girl, you look and say he wear in dark shade, in dark eyeglass, but na you be eye. And you sef, you don know say he like you. Na wetin that song dey try talk, but the melody, the mellowness of that song, e make sense. So he change the narrative of the game. He come, make people know say you fit still sell your record if your song slow. And that's why we put am here, because na pioneer for that level. Pioneer mean say na him first start am, you know. So he need dey for this list. You feel me? After that one, we talk about the next song for this list. And me and you go argue this one now. I get two songs from P Square. One na Beautiful Onyinye, wey P Square feature Rick Ross. The other one na Possibility, wey P Square feature 2Face. For me, these two songs, I dey think which one go enter this list. I need one to enter this list. I come choose Beautiful Onyinye, the remix, P Square featuring Rick Ross. Why I choose that song? I choose that song because back in those days, Nigerian people no dey even do song with American people. Then American people, dem dey top, top, top. E no even be like say we even reach them. You see all these things wey Rema dem dey enjoy today. They go dey with Selena Gomez, dey with this person, dey with. Back then, no dey even near awards. But these guys, P Square, dem, D'banj, dem dey fight. Wetin these boys dem dey enjoy today, Rema, Davido, and Burna Boy, dey fight. So at the point we hear say Kanye West go feature D'banj, e no happen. At the point we hear say P Square go feature Rick Ross, e come happen. And as e happen, na im be the breakthrough. After when e happen, people come see as the song sell. And then American musicians come say, oh, fit even feature American. And the American artists dem come say, oh, we fit even feature African musician come still sell because this Beautiful Oyin sell. And Rick Ross rap for this song. Oh my God. How you say that rap sef? You say, we fell in love in the first date. The first date. A beautiful girl can make the earth shake. Oh God. Hey, leave tori. Mo no even talk wetin that thing wey him talk dey mean. Mo go to the next song. The next song for this list na Styl Plus, Olufunmi. Na im be the name of this song. This song, rhythm and blues. Our own Naija rhythm and blues na im be this one. This one, e break, e choke people that time. You go dey hear this one now for background. Oh God. Olufunmi o. Ape, ah God. This song really, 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 really shake places. You know, when I dey hear this song that time, I dey take the melody, but I no really know wetin this song mean. Later now, I come really know wetin this song go talk. Then, you know, they don even go release their second and third album, but still today, this song really dey give me the same feeling wey I dey feel back then if I listen to am. So after Styl Plus, we get the next musician for this list, wey be Duncan Mighty. Ah, this guy na superstar, super duper star. Because wetin this guy do, if many musicians do am, dem no go survive. You see how this guy dey sing, e dey Port Harcourt, e no even come Lagos, and e still dey make money, dey go places with music. Big, big stars, Wizkid, Davido, everybody wan feature am. Nobody fit try am for this industry. So shout out to the boss, Boss Duncan Mighty, you're the boss, man. We call you boss because you deserve am. And all his songs dey make sense. So for this list now, I get Port Harcourt First Son and I get Dance For Me. I dey think which one I go even add. But thank God, God give me the grace to choose Dance For Me. Because na this song bring am come outside. And when you hear the kick for this song, the bass line, you know, they no born you, you sit down. They no born you. You must get up, dance. You must dance. You must shake body. Like, ah, man, this song really, really hit back then. It hit back then. I watched the guy one time perform, and that time he still be upcoming. I watched him perform with other upcoming people. But when he comes stage, people really clap for him because they see the promising star in him. Clap for him. I say, this guy good. Yeah, the guy no too get good looks. He's okay, but he no get the super good looks wey Rema and Wizkid dem get. He no come Lagos, the capital city for Nigerian music industry, one day. Come say he wan leave. He dey Port Harcourt dey release his songs, and his songs still dey break boundaries. Dey enter different places, dey top charts. Shout out to boss. I will call you boss again and again. And after that one, the next song for this list na a song from my Ghanaian brothers, wey dem dey call VIP. Gen Zs and millennials no go know this guy. But e get one Mama J song wey I go show you. Make we jolly, this world na wow. Jolly today, forget tomorrow. Ezi, eyi, ka anyị gbaa egwu, ị ma na anyị gbacha tisewu, ị ga-aṅụ biya ka ị ga-aṅụ nkwụ, weta nkwobi ka anyị tawa tawa. Ezi, eyi. Take all my money, put am for your waist, yo. For your waist, yo, oh, oh, why? I went calling, calling you. All I'm in is in this, yeah. Baby girl, follow me, my you. Baby girl, follow me, my, yeah, my, yeah. Calling, calling you. Wizkid don use this guy song sing. Mama J don use this guy song sing. But the real people wey sing this song, na dem be this VIP now wey dey sing here. And dem get the original song. They get when they dey come Nigeria always because they sign them for Nigeria. One record label that they call Kennis Music, who also signed 2Face. These guys, they give us hit after hit. One day we'll talk about VIP. Mo no talk too much about them for here. But shout out to them too, because they made Nigerian and African music industry one of its kind back in those days. And after this one song from VIP, make we still talk about our brotherly romance with Ghanaian musicians, because Nigerian and Ghana musicians, they find that romance, that, you know, cuddle, that substance wey we never even still find that one with South Africa. Even as we try to marry Amapiano and Afrobeat together, e no really work. But you see, Ghanawood and Nollywood, Nigerian musicians and Ghanaian musicians, when they meet, e dey very organic, e dey come natural. And I want shout out to Wande Coal and R2Bees, wey sing this song wey dey entitled Kiss Your Hands. Chee! Allow me to kiss your hands. Be your bride, you know I understand. All I wanna hear you say I do. No mind me. Yeah, I mean, this song, you know, was, I wanted to speak English now. This song really, really break ground back then. Shout out to Wande Coal and R2Bees for making this song happen. And after this one, song from Irie Prince, na im be the next for this list. I know how we go talk this list, we no go add Only Cool for this list. Only Cool, tell me something wey I no fit do. So Irie Prince Only Cool wey say, Only Cool, tell me something wey I no fit do. And that song really, really, really go places. Shout out to Brymo too. Brymo sometimes dey do like Chris Man, you know. But yeah, I kind of like both styles. I like Brymo style. I like, you know, Irie Prince style. I always say I would have loved, I for like am more if Irie Prince really dey the game, on top of the game for a very long time. But that's one thing with rappers. Africa, dem no dey too embrace rappers for long. And I mean, wetin you wan make I talk, you know? Shout out to them. They be OG, they be legends for the game. Yeah. And after them, D'banj appear for this list two times. No be ojoro, but una just take this one as the bonus. D'banj, yeah. But D'banj, there's a song wey entitled Why Me. She say she wanted to be mine. That my coco drives her wild. Tell me why me. That song, it closed the doors of the clubs back then. Once they play that song for club, every door go close. As in, you go know say club don start. No entry again. You go know say the club don serious. Party, the same thing. Shut down. Na im be this song back in those days. And shout out to D'banj and Don Jazzy for making this song happen. Those two, make dem try come back again, in fact. Make we see whether they go fit give us hits like that. I don't know whether na pride or ego. But whichever way, we move to the next song. And the next song for this list na Kukere by Iyanya. Iyanya do this song. In my mind, I dey sure say you no know say this song go blow like this. Because the song come blow. Oh my God. The song blow. E blow like bomb. E blow like C4. C4 na bomb for those of una wey no know. E explode. Boom. Everywhere. Oh boy. If you watch the video of this song, you know that this guy no really budget. You know, the guy no really hold funds. He no really hold money when he dey do this video. If you watch the interviews, he don't even talk about it. But once this song touch ground, once this song dey release am, oh my God. The explosion, Boko Haram things. So yeah, shout out to you. This song was the bomb. And you no go use any of your song again compare this song. This song na blast when you release am. And yeah, the last song on the list, you know, the 22nd song on the list, a song from Olamide. He entitled this one Stupid Love. And I like this song because Olamide na rapper, but he use this song to let us know say he fit still sing, you know. Before this song, he featured Wizkid for one of his songs, but he later come go do the song alone to tell us I fit sing, not only rap I fit rap. YBNL boss, I want to say shout out to you. Big ups, you be the boss, real boss, you know, anytime, any day. And this song, na im go close this chapter of Trophy Hit of, and na this your song, na im go close the chapter of Trophy Hits or song wey deserve award. I wan tell all of una wey dey here, thank you for remaining here to the end of this video. Like I say, if you never subscribe, try subscribe. And for here, you go sabi more, which means here you know vlog. We go always get me the next video wey go come outside. Hence, you click on the notification bell, you will get a message wey go tell you say I don drop a new video. And that being said, I want to say thank you. Una do well, una well done. Ẹ káalẹ́, ẹ kúṣẹ́, ẹ ṣé, daalụ, namaste, obrigados. Nagode. See you on the next video. Peace.